L'histoire de Nandisa belle-fille et le crocodile. Il était une fois, dans un village baigné par les eaux profondes d'un fleuve mystérieux, une jeune femme nommée Nandisa. Depuis l'adolescence, elle ne rêvait que d'une chose, devenir la plus convoitée, la plus puissante, celle que tous les hommes redouteraient de perdre. Nandisa se rendit un soir chez un féticheur redouté, qu'on appelait Bambel, dont la case était tapissée de crânes d'animaux et de totems étranges. La jeune femme, tremblante, expliqua son désir. « Je veux que tous les hommes puissants se prosternent devant moi, qu'aucun ne puisse me refuser l'or, les cadeaux, les plaisirs. » Le féticheur ferma les yeux, mâcha une racine amère, puis murmura. « Tu goûteras à ce pouvoir, mais sache que la rivière n'oublie jamais. Les esprits réclameront leur dû. » Nandisa, aveuglée par l'ambition, accepta sans hésiter. Elle but une décoction noire comme la nuit. Dès lors, elle devint irrésistible, les directeurs d'entreprise, les députés, les commerçants les plus riches se disputaient ses faveurs. Elle portait des étoffes chatoyantes et des bijoux qu'aucune autre femme n'aurait osé rêver. Ce soir-là, la nuit était plus noire que l'encre. Pas une étoile ne brillait au-dessus du village. Les anciens disaient que c'était un mauvais signe, mais Nandisa n'avait cure des présages. Elle portait un pagne rouge sombre et un collier de perles qu'un riche commerçant lui avait offert. Ses pieds nus foulaient le sentier, et chaque pas semblait l'enfoncer plus profondément dans le domaine des esprits. La case du féticheur Bambel était cachée au bout d'un chemin de ronces, entre deux fromagers géants dont les racines ressemblaient à des serpents. Devant la porte, des statuettes taillées dans l'ébène portaient des scarifications qui semblaient vivantes. Des plumes noircies pendaient du toit. Quand Nandisa arriva, un feu rougeoyait dans un trépied, et une fumée lourde sortait de l'entrebâillement. Elle s'arrêta, le cœur battant. Elle avait entendu dire que Bambel parlait avec les morts et qu'il prélevait toujours un prix qu'on ne comprenait qu'après coup. Une voix rauque retentit derrière la natte de raffia. « Entrez, enfant des vanités. Je t'attendais. » Elle écarta la natte. À l'intérieur, Bambel était assis sur une peau de léopard. Son visage était peint de cendres blanches, et ses yeux luisaient comme deux charbons. Autour de lui, des calebasses s'entassaient, remplies d'ossements, de poudres étranges et de liquides opaques. Nandisa tenta de parler, mais sa gorge était sèche. Le féticheur soupira. « Tu es venu pour qu'on t'adore. Pour que les hommes riches rampent à tes pieds comme des chiens. Tu es prête à tout, même à l'irréparable. » Elle baissa les yeux. La honte et l'excitation se mêlaient en elle. Sa voix fut un murmure. « Oui, je veux le pouvoir. Qu'il me donne tout ce que je désire. » Bambel hocha lentement la tête. Il se leva avec une lenteur de vieillard, saisit un petit mortier et y mit une poignée d'herbes noires et de minuscules caillots séchés qu'elle comprit être du sang coagulé. Il pila la mixture avec un pilon d'ivoire, jusqu'à ce qu'un parfum esséurant se répande dans la case. Puis il versa le tout dans une calebasse, y ajouta une larme d'huile rouge et une pincée de poudre d'os. Il la tendit à Nandisa. « Bois. Et sache que la rivière veille toujours. » Ses mains tremblaient quand elle approcha la calebasse de ses lèvres. L'odeur était si forte qu'elle crut vomir, mais elle serra les dents et but la décoction jusqu'à la dernière goutte. Un frisson glacial descendit le long de sa colonne. La case vacilla autour d'elle. Bambel posa ses paumes sur sa tête. « Dès demain, ton regard enchaînera les plus puissants. Mais quand l'heure viendra, ils ne pourront rien pour toi. La rivière réclamera sa dette. Aucun or, aucun homme, aucune prière ne pourra t'en libérer. » Nandisa rouvrit les yeux. Les flammes dansaient comme des spectres. Elle sentit une force nouvelle en elle, comme si le monde entier s'était incliné. Un sourire de triomphe étira ses lèvres. Elle se détourna sans un mot et sortit dans la nuit. Derrière elle, la voix du féticheur retentit une dernière fois, étouffée et lugubre. Les os savent. Et elles attendent. Le matin qui suivit son pacte, Nandisa se réveilla avec une étrange sensation. Son corps tout entier vibrait comme si une autre force y avait pris racine. Elle se regarda dans le miroir de cuivre poli, ses yeux avaient pris un éclat fauve et ses lèvres semblaient plus pleines. Elle comprit aussitôt, le pouvoir était en elle. Ce même jour, elle alla au marché du village. Quand elle passa, les femmes baissèrent la tête et les hommes cessèrent de parler. Certains détournèrent le regard, d'autres furent incapables de le faire. Un vieux commerçant, réputé pour sa dureté,
s'avança comme un enfant, la main tremblante. « Prends ce tissu, Nandisa. Tu es plus belle que jamais. » Elle effleura son bras, et l'homme vacilla, le souffle court. D'un simple sourire, elle venait d'asservir sa volonté. Le soir, elle entra dans la plus grande auberge de la route royale, là où se rassemblaient les gérants des entreprises de cacao, les députés en voyage, les commerçants venus de la capitale. Elle portait un pagne indigo brodé d'or et des bracelets qui tintaient doucement. Sa démarche était celle d'une reine. Quand elle entra, le silence se fit, comme si tous retenaient leur respiration. Les regards la suivirent, incrédules, fascinés. Un député, connu pour ne jamais céder à la flatterie, se leva et lui offrit sa chaise. Un directeur d'entreprise ordonna qu'on lui apporte un plateau de vin et de mets rares. Elle s'assit au centre de la salle, consciente que le pouvoir qu'elle avait quémandé était à présent son fardeau et sa gloire. Elle parlait peu. Un seul de ses regards suffisait à faire ployer l'orgueil des plus haut placés. « Je ne suis pas une mendiante, » disait-elle avec lenteur à ceux qui osaient l'approcher. « Si tu veux m'offrir un présent, fais-le de ton plein gré. Sinon, passe ton chemin. » Mais aucun ne passait son chemin. Les nuits suivantes, Nandisa ne rentrait presque plus au village. Elle dormait dans des maisons d'hôtes luxueuses, se faisait conduire en voiture jusque dans les domaines privés, recevait des bijoux et des liasses d'argent qu'elle jetait parfois au sol par caprice. Un soir, dans un salon orné de soie et de lampes à pétrole, un riche commerçant osa lui demander « Quel est ton secret ?» Elle plongea ses yeux dans les siens, et il se mit à pleurer sans comprendre pourquoi. Elle se leva alors, caressa sa joue humide. « Mon secret ? C'est la rivière. » Le lendemain, elle enchaîna les visites. Un député au regard dur qui se retrouva à genoux devant elle, un directeur de coopérative qui promit de lui signer des contrats à son nom, un entrepreneur qui se mit à l'appeler « reine ». Tous la croyaient bénie. Aucun ne voyait la malédiction rôder dans son ombre. La nuit, quand elle s'endormait seule dans les draps parfumés, elle entendait parfois un rire étouffé, un bruit d'eau qui clapote contre la porte, comme si la rivière l'appelait déjà. Mais au matin, elle oubliait ses échos. Et chaque jour, elle devenait plus avide, plus certaine que rien ni personne ne pourrait la renverser. Elle ignorait que la rivière avait faim. Et qu'elle n'oublie jamais un marché conclu dans l'ombre. Ce soir-là, la nuit était tombée plus vite qu'à l'accoutumée. Une lune trouble se levait derrière les palmiers. Nandisa venait de quitter la maison d'un directeur d'entreprise qui l'avait couverte de bijoux et d'étoffes. Dans un grand sac de raffia qu'elle portait contre elle, teintait l'argent qu'on lui avait remis. Elle se sentait invincible. Elle héla un mototaxi qui attendait devant la grande cour. Le conducteur, un jeune homme maigre au regard inquiet, la reconnut et baissa la tête avec respect. « Tu rentres au village, grande sœur » demanda-t-il d'une voix mal assurée. « Oui. Roule vite. Je veux être chez moi avant que le coq ne chante. » Le moteur toussa puis rugit. La moto démarra. La route de latérite serpentait entre des talus, frôlait la grande rivière. À 7 heures, le brouillard commençait à se lever depuis les berges. Des nuées pâles rampaient sur la piste comme des draps funéraires. Au début, Nandisa ferma les yeux, laissant le vent battre son visage. Elle serrait son sac contre sa poitrine, comme pour se rassurer. Mais bientôt, un froid étrange s'insinua sous ses pagnes. Elle eut la sensation qu'une main glacée s'accrochait à sa nuque. Ses oreilles se mirent à bourdonner. Elle entr'ouvrit les yeux, la rivière brillait d'un éclat surnaturel, comme 6000 lampes y dansaient. Le conducteur accéléra. Le brouillard s'épaissit. La moto bondissait sur les ornières. Puis ce fut l'instant fatal. Un chien noir jaillit de la brume, hurlant comme un esprit en peine. Le conducteur donna un brusque coup de guidon. Les pneus glissèrent sur la glaise détrempée. Tout bascula. Nandisa sentit son corps se détacher du siège. Pendant une fraction de seconde, elle flotta dans l'air, le sac d'argent s'arrachant de ses bras. Elle crut entendre une voix grave, lointaine, venue du fleuve. La dette. La dette. Puis elle heurta la surface glaciale de l'eau. Le choc coupa sa respiration. Le courant l'emporta aussitôt, comme une main immense qui l'enserrait. Au-dessus, la moto s'enfonça en gargouillant. Le conducteur, par miracle, réussit à s'agripper à une racine et se hissa sur la berge, ruisselant, haletant. Il cria son nom.
Nandisa! Nandisa! Mais la rivière se referma dans un silence sépulcral. Sous l'eau, Nandisa se débattait, les poumons en feu. Les reflets de la lune filtraient, épars. C'est alors qu'elle le vit. Un immense crocodile avançait dans la profondeur. Ses écailles luisaient comme des plaques de métal vivant. Ses yeux dorés, ceux qu'elle avait vus en rêve, se posèrent sur elle. Elle voulut hurler, mais l'eau emplit sa gorge. La bête ouvrit ses mâchoires, non pas pour la mordre, mais comme pour l'inviter. Et elle comprit, son pacte l'avait conduite jusqu'ici. Il venait la prendre pour épouse. Quand l'eau se referma sur eux, la brume se dissipa comme si rien ne s'était passé. Sur la rive, le conducteur se recroquevilla en sanglotant, incapable de détacher son regard de la surface noire et lisse. On chercha Nandisa toute la nuit, en vain. Pas une trace. Pas un cri. Seule la rivière soupirait doucement, comme repue. Au plus profond des eaux sombres, là où la lumière ne pénètre jamais, Nandisa était devenue autre chose. Son corps flottait, enveloppé par les bras puissants du crocodile, entre la vie et la mort, dans un royaume silencieux où le temps semblait s'être figé. Les jours et les nuits se confondaient dans un murmure d'eau et de vent. La jeune femme sentait en elle un mouvement étrange, une force inconnue qui grandissait. Ses mains caressaient un ventre invisible aux yeux des hommes, mais indéniablement là, comme un secret scellé par les profondeurs. Puis, un soir, lorsque la lune se refléta dans la rivière d'une lumière blafarde, la naissance eut lieu. Nandisa poussa des cris sans voix, des plaintes qui s'échappaient des profondeurs de son âme. Autour d'elle, les eaux tourbillonnaient, comme vivantes, bercées par un chant ancien et oublié. 3 enfants apparurent alors, issus de l'union maudite entre la fille humaine et le crocodile. Mais ils n'étaient pas comme les autres enfants. Leur corps était translucide, presque éthéré, comme des ombres errant entre 2 mondes. Leur peau luisait d'une pâleur spectrale, leurs yeux brillaient d'un éclat surnaturel, tantôt humain, tantôt reptilien. Ils ne parlaient pas, mais leurs murmures se perdaient dans les remous du fleuve, des berceuses que seuls les esprits de l'eau pouvaient entendre. Les villageois racontaient plus tard que ces enfants fantômes apparaissaient parfois sur les rives, leurs silhouettes floues dansant au clair de lune, portant le poids d'un héritage interdit. Nandisa, quant à elle, n'était plus vraiment la jeune femme qu'elle avait été. Elle était devenue la mère des eaux, l'âme liée à jamais au fleuve, un pont fragile entre le monde des vivants et celui des esprits. Les anciens disaient qu'elle avait sacrifié son humanité pour un pouvoir qui n'appartenait pas à ce monde, et que ses enfants étaient autant de présages de malheur à venir. Quelques semaines après la disparition de Nandisa, un matin brumeux enveloppait le village comme un linceul gris. Les pêcheurs, qui partaient tôt sur le fleuve, remarquèrent quelque chose d'anormal sur la surface de l'eau, près d'un méandre. Une forme immobile flottait, bizarrement imposante et terrifiante à la fois. Ils s'approchèrent, hésitants, leurs filets tremblants dans leurs mains. Le cœur battant, l'un d'eux reconnut la silhouette familière de la jeune femme, son visage blême à moitié couvert par ses cheveux mouillés. Mais ce qui glaça le sang des hommes fut la vision macabre qui accompagnait Nandisa. À ses côtés, étendu comme un amant éternel, gisait un immense crocodile. Leur étreinte était à la fois sensuelle et horrible, la queue écailleuse de la bête s'enroulait dans la partie intime de la jeune femme, comme si leur union avait persisté même dans la mort. Le silence s'abattit sur la scène, lourd et oppressant. Aucun mot ne pouvait exprimer l'horreur mêlée à la fascination que cette vision provoquait. Les pêcheurs tirèrent les corps vers la rive, appelant à l'aide. Très vite, tout le village accourut, attiré par le spectacle sinistre. Sur la place publique, les anciens ordonnèrent que les 2 corps soient exposés au grand jour, en signe d'avertissement et de deuil. Les femmes sanglotèrent, les hommes murmurèrent des prières et les enfants se blottirent contre leur mère, effrayés par cette union maudite. Le féticheur Bambel, présent lui aussi, lança d'une voix grave. Voici le prix de la vanité et de l'ambition démesurée. La rivière ne pardonne jamais. La queue du crocodile, symbole de la malédiction, demeura visible, comme une marque indélébile gravée sur la chair de Nandisa et dans la mémoire du village. Le deuil s'installa alors, profond et durable, et la légende de la fille belle et du crocodile traversa les générations, avertissant qu'il faut toujours respecter les forces invisibles qui gouvernent la nature et le destin. Kofi, un pêcheur aguerri, secoua la tête, les yeux encore embués de l'image qu'il avait vue au bord de la rivière. Il prit une profonde inspiration avant de raconter. Ce matin-là, on est parti comme d'habitude, avant l'aube, avec mes compagnons.
Le brouillard couvrait le fleuve, tout semblait calme, trop calme. Puis, près du vieux méandre, mon regard a croisé quelque chose d'étrange qui flottait à la surface. Au début, j'ai cru que c'était un gros tronc d'arbre, mais en approchant, mon cœur s'est arrêté. C'était une femme. Une belle femme, mais son visage était pâle, presque translucide. Elle était attachée, ou plutôt enlacée, par un énorme crocodile. Leur étreinte, c'était à la fois terrible et étrange. La queue du crocodile s'enroulait autour d'elle, une scène que je n'oublierai jamais. J'ai appelé les autres, mais personne n'osait s'approcher. On est resté là, figé, à regarder ce spectacle d'horreur. Le silence régnait, seulement brisé par le clapotis de l'eau et nos souffles courts. On a fini par tirer leur corps sur la rive. C'est là que j'ai vu les villageois arriver, leurs visages blanchis par la peur et la tristesse. Personne ne parlait. Certains pleuraient doucement, d'autres priaient pour que l'âme de cette fille trouve la paix. Mais dans mon cœur, je savais que c'était une histoire que personne ne pourrait oublier. Depuis ce jour, chaque fois que je mets mon bateau à l'eau, j'entends des murmures dans le vent, comme des pleurs venant des profondeurs. Et je me rappelle que la rivière ne pardonne jamais ceux qui osent défier ses lois. Lorsque la nouvelle se répandit, la place du village se remplit rapidement, sous un ciel chargé de nuages bas, comme si le ciel lui-même pleurait. Des hommes, des femmes, des enfants, tous se rassemblèrent autour d'un feu central, leurs visages marqués par la peur, la tristesse et l'incompréhension. Mama Awa, la sage-femme, prit la parole la première, sa voix tremblante mais ferme. Cette histoire est un avertissement. Nandisa n'a pas seulement défié la nature, elle a trahi les esprits du fleuve. Nous devons nous souvenir qu'aucun pouvoir, aucune richesse ne vaut la paix de nos âmes. Kofi, le pêcheur, raconta à son tour, les yeux humides. J'ai vu leur corps. Cette étreinte terrible. Elle restera gravée dans ma mémoire. Depuis, la rivière ne dort plus. Nous sentons une présence, comme si les enfants fantômes veillaient, entre deux mondes. Un jeune commerçant, Issa, secoua la tête, sceptique mais marqué. Je ne croyais pas aux histoires d'esprit. Mais ce que j'ai vu dépasse tout ce que j'imaginais. La rivière est vivante, et elle se venge. Les anciens entonnèrent alors un chant funèbre, une mélodie ancestrale transmise depuis des générations, pour apaiser les esprits troublés et honorer la mémoire de Nandisa. Dans un coin sombre, Bambel, le féticheur, murmura presque pour lui-même. La dette est payée, mais le prix est lourd. Le village doit apprendre ou périr. La veillée dura jusqu'à l'aube, alors que chacun, dans son cœur, portait désormais le poids de cette légende vivante, un rappel cruel que le pouvoir sans respect mène toujours à la ruine. L'histoire de Nandisa, la fille belle et maudite, resta gravée dans la mémoire du village comme un avertissement sombre et puissant. Sa quête insatiable de pouvoir et de richesse, obtenue par des moyens occultes, l'a conduite à un destin tragique, où la frontière entre l'humain et le surnaturel s'est estompée pour ne laisser que la douleur et le regret. À toutes les filles qui rêvent de grandeur, de reconnaissance ou d'amour facile, retenez ceci. Le pouvoir qui ne respecte pas les lois de la nature, de la morale et des anciens, finit toujours par se retourner contre celui ou celle qui le convoite. Les richesses volées à la vie, les séductions obtenues par la magie noire, les promesses de gloire sans humilité, sont des chemins qui mènent au vide et à la solitude. La vraie force réside dans le respect de soi, dans la patience, et dans la sagesse d'écouter les voix du passé. Cherchez à bâtir votre vie avec honnêteté, avec amour et avec courage. Ne laissez jamais l'orgueil ni l'ambition démesurée vous faire oublier votre humanité. Car, comme la rivière le murmure encore, celui qui défie la nature paiera toujours son dû, et les eaux ne pardonnent jamais.